Saluton al cio, jeni vo dia via dio. Hodia mi volas paroli per tio kion mi fadis hodia, kai anka per tio kion mi fadis hiera, char effettive hiera mi enlitigis tro mal frue kai ne havis la chanson por munti, redakti kai al shuti la hiera on filmon. Do mi parolas per tio hodia. Do hiera kiam ni vekigis la edzino kai mi gestas tie. Ni elitigis, kai ni iris alla loca bazaro, kai ni esplodis la loco, ni volus trovi mangiagion, kai post iom de tempo ni trovis intereson restauracion, kiu effective estas bufedo, kai finfine gi estas bongusta mangiagio. Honeste mi devas diri, kai mi amas miain taiwanain samideanoin, sed honeste, la mangiagio ci tie vere estas sen gusta, gi ne estas tiel gusto plena kiel la mangiagio en la restagio de Cinio. Mi ne scias Ciu tio esas vera o ciu mi simple havas malbonan spiriton, sed tio esas tio kion mi spiritis gis nun. Post tio ni iris alla loca parlamento, kai ni volis eniri la construajon, esas giganta construajo, sed bedaurinde ni venis tro malfrue kai maltrafis la chanson por eniri la gardistoi diris al ni Ne, vi ne povis eniri, vi estas tro malfruaj, do ni ne povis fari tion. Efektive, la edzino kaj mi simple ĉirkaŭpromenis la lokon ekster la barilo kaj rigardis kaj fotis, kaj ni eĉ ne rajtas sidiĝi, ĉar mi volas sidi, kaj unu gardisto hastis al mi kaj diris: "Ne, vi ne povas sidi ĉi tie." Do post tio ni iris al alia parko, kiu efektive konsistigas tri konstruaĵojn, kaj unu el la konstruaĵoj estas giganta centotafo, kaj ĝi estas vere giganta. Vi devas vidi la ŝtuparon, estas tre alta, kaj kompreneble ni grimpis, ni iris al la ĉefa halo, kaj en la ĉefa halo estas granda skulptaĵo, kiu estas la fondinto, mi supozas, la fondinto de Tajvano, kaj estas ege interesa. Estas du soldatoj kiuj staras ambaŭflanke de la skulptaĵo, kaj mi supozas, ke ili simple deĵoras tie, sed ni povas vidi, ke ili staris tre rekte kaj ne moviĝas, kaj la edzino multe fotis, sed ankaŭ estas multe da informo pri la historio, la frua historio de Tajvano, kaj ankaŭ de Ĉinio, kaj tio kio okazis inter komunismo kaj la demokratia Tajvano, kaj estas ege interesa precipe por mia edzino, ĉar ĝi lernis kelkajn novajn aferojn kiun ĝi ne lernis en Ĉinio pri sia propra historio, kaj mi povas efektive diri, ke tio havas grandan influon sur ĝiaj pensoj pri tio kio vere okazis. Post tio ni finfine iris al tiu ĉielskraptanto, ni iris ĝis la supro de la konstruaĵo, finfine ni vidis la ĉirkaŭaĵon. Honeste, mi devas diri, ke la lifto en ĉi tiu konstruaĵo estas tiel ege rapide. Ene de 5 sekundojn ni atingis la supron de la konstruaĵo. Eĉ en mia propra apartamenta konstruaĵo, simple por iri al la dua etaĝo necesas pli ol 5 sekundojn. Do ni iris al la supro de la konstruaĵo, ni vidis la urbon sube, estas tre bela, estas sennuba, sed estas ege venta, do honeste post iom da tempo ni simple decidis fugi en la konstruaĵo mem kaj vidi de la fenestroj, ĉar ni ne volas stari ekstere. Post tio ni iris al la loka nokta bazaro kaj ni esplodis la lokon. Ni multe manĝis, estas tre homplena loko, multe da interesaj, mi supozas, varoj, sed mi ne scias, ĉu ili vere estas varoj aŭ ne. Ne gravas. Post tio ni venis hejmen, estas ege malfrue, mi tuj enlitiĝis kaj dormis, kaj tiam kiam mi vekiĝis ĉi-matene, mi devas hasti al la stacidomo, ĉar mi devas iri al nova urbo, kaj nun ni efektive estas en nova urbo. Mi forgesas la nomon, sed eble poste mi metos en la priskribon sube, kaj tiam ni luigis taksion kaj ni iris al tre fora loko kaj esploris interesan
Mi supposas castellon, sed ne vere estas castello. Havas grandan lagon, akvofalon, multe da anasoj kaj aliaj interesaj aferoj, kaj ni simple ĉirkaŭiris la lokon dum pluraj horoj kaj ripozis, fotis, manĝis. Estas interesa kato, kiu decidis hazarde sekvi nin kaj provi ŝteli nian manĝaĵon. Kaj post tio ni revenis al nia nova hotelo, kiu estas ĉi tie. Kaj tio estas la fino de la hodiaŭa rakonto. Se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, vi scias kion vi devas fari. Kompreneble, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin. Vere, diskonigu, ne simple aŭskultu min kaj atendi minacojn. Diskutu, diskonigu miajn filmojn. Kaj tio estas ĉio. Kaj se vi ne diskonigos mian filmon, mi supozas ke mi devas minaci vin, do mi batos vin per mia nova iPado.